Tinapalabas, naklaat ni Nicole, idi ibaga ni Robin as sumurot langan kan kuwana. Kabayatan na, nasanga ili ni Baldwin ni Mauricio, kat napagsaritaan dati relasyon da Robin kan Nicole. Kalpasan anamuan tilakay ti kinaloko ni Robin, ad-addan nga iningatan na ti anak na. Banag ang nagladingitan ti palasang, ta saanen anawaya iti kayat na nga aramiden. Naasyan ni Adora iti anak da, ngem saan na amasupyat ti pagayatan ni Mauricio. Nagpungtot ni Robin iti saan nan amakita ni Nicole, ket sinidir na ni Baldwin, nga iso tinang dadael iti kinataw na. Ad-adan ang nariribukan ni Nicole iti awagan ni Robin. Kalpasan da ita, inasitkan ni Iris, ket nadlaw na ang mariribukan ti gayem na. Iti day tagundaway, simurutan ni Nicole ken ni Robin. Ita papagayam, denggan yu tituloy ti makalawas sa pakasalitaan ana pauluan. Panagbaliw ti puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Forever in my heart. Ita na paniknakak nga ay ayatan nakunay. Kalpasan ti susurot mo kanyak ni ti palay, awanen maramidan ni papa mo. Ay ayatan ka unay, Rufin. Kasanon ti panagadal ko. Tinapatag, saan tan nga kinatayo pa eh. Oh, Nicole. Tinakumakan. Gagangay ti agayan ayat. Nanyaman ti mapasama ka na ta. Ang langunag ti dayaw mo. Uwi na nga kasanon dito. Abangan mo saan naglangaw ka ni Papa. Abangan mo kami. Nicole, ayatin ka unay. Oh. Ibatanak. Apa yung turunak? Mabuti nga. Saan ko mapailangan, Robin? Robin, imang patkagaya man. Ha? Saan nakasagsarita mo iti unag ti kwarto ma? Sino tayo, Chay? Ni Manong Baldwin. Saan kang tagtagari? Sa anak laki na nagbidot iti panagdangag ka. Timag ti babae tinangag ka. Ha? Wanan kay ti bayan. Nang isang put ka pa iti babae dito'y balay. Kasanon dito eh. Oh. Kababain pa iti kapsa Okay. ng mamuan na ti kadata dito'y kwarto. Robin! Sumbatan nak! Luktang tirinaw ti kwarto! Hoy! Robin, rumorta ko man dito'y kwarto. Maamuan tumat lang ni Manong mo ti panang isang pat mo kanyak dito'y balayo. Talaga saan na maisursuro ni Nicole Adora. Inikak iti gundaway hingam ginundawayan na ti panagtalag ko kenkwana. Adala siguro nakaladawan na. Ang mga doanda ni tidalan ng agawid. Sigurado aga nakisinarak iti dayjay a Robin. Saan na kon adengdenggan ti anak ta? Awagan. Ay, madanaga na patagpaisun. Dagas nagparparik na kanya kon. Oo. Agkirikiriring ti cellphone na. Kem saan na kasungsungpatan. Apay nga ta. Mga damot dakas na napasamak na. No saan ta pala nga mapasangpet? Rumwarak kat sa pulag ti anak ta. Anya ti kayat asawon da ito'y? Anya ti kaadda ni Nicole dito'y kwartom? Insangpad ko, dito balay. Asawa ako. Anya kan aya? Amom ka dito'y bagbagam, Robin? Namnamaam akabaalam abyagan? Nicole, amo ka di da ito'y dagiti datakkel mo? Nicole, siyak ti makama makisarita ka ni Manong Baldwin. Manong, saan ka kumamakibiyang?
Saan ka abastos a sumungsungbat? Nicole, sumurot ka kanya. Paano nyo? Isubli kay Balayda. Sigurado laki di asap-sapulan ng dagiti datakkel na. Kung nag-asaan ka makibiyang? Robin, saan kumamot akas ti kinagubsang ti panlakisarita may tikabsat mo? Tata Mauricio, da kayo matgaya. Nagrabi kayo nga may dito'y balay. Saan mi pa'y napasangpot ni Nicole? Saan kayo kadi nagkuyog ang nagawid idirabi? Saan mat? Nakita mo nagkuyog dakin ni Robin. Saan mat, tata? Amang ano, ang damot ng dakas napasamak tigayim ko. Talaga anatangkan ti ulo na. Saan ang maisursuro? Awan sa bali ang pakikuyugan na no saan adayjay a Robin. Anya nga tati mapampanunot tigayim ko. Sige, Iris. Mapanakon. Pakamuan nagtulat ta no anya ti damag mo ken ni Nicole. Girl, I need you. I need your love. Nagsartengan anak sinsin nung bata Rubin, kan Manong Baldwin. Talaga kayang aluko-luko ti kayan ayat ko. Ngam, di namat ka ba ilan na supyaten ni Manong Baldwin? Saan nan anasupyat ti pagayatan ni Manong Baldwin? Nga iti dayto ya kwarto ti pagturukak. Ngam, mabutoy ngak may maysa. Umno nga tatay to'y nga naramit ko. Sigurado lakit ti. Nakarkarumanan ti panangungat ni papakanyak. Adora, parbangunan, na magluluwa ka man. Tsak nakaturog. Pinampanunod ko ti anak ta. Ang mga nanyat na pasamakan ko anan. Diyak ko makayat a panunutin. Ngem nadadailan ti dayaw ti anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti atap ko. Simurot lakit dikin ni Robin. Impanaw nan ti anak ta. Anya. Paluksawak unay ken ni Nicole. Saan natan nga ipangpangag adadakkel na. Awawagak ni Baldwin idirapi. Gam saan nakasungsungpatan. Amo na nga tati naramit si kapsat na. Nasapa pa'y ngamin. Awagak ko ma. Urayak laang aglawag. Papana ko ni Balayda. Kasanong daytoy, Mauricio. Kapilitan. Pagkasarimon da Nicole ken Rufin no kaskasano. Anya pa'y ti mabalin ko. Makaamon to ni tibiyag na. Paito rin mo ito nga taabay-bayan. Inaramid kon amin a kabailak, Adora. Ngem sa anak nga impangag. Nasukir. Saan ka kumamakaguray ti dating ibakak? Talagang agayat unay yun ti anak ta. Agayat unay kini Rufin. Sino ito?
Saan ka ngagikis? Sak ni Balduin. Saan ka ngagbutong kanya? Awan tida ka sa panggap ko ka. Kasano na kasir ka dito? Adda kanyak ti amin na tulbak dito'y balay. Sige, agmurmuray kan. Tarsam. Sakbay ang makariin ni Ruben. Masapol ang may panaw kan dito'y. Anya? Sa tino ti pangipanam kanyak. Isubli kay di balayo. Amo ka madandanagan ng dagiti tatakkel mo. Nakitak ti cellphone ko. Imawag ni papang mo kanyak. Ingam. Kasano na maduktalan ni Ruben nga wana kun dito'y. Maduktalan na asikat ya kinaramid. Ang mga dadadan tungag subang kayo. Di mon panunutan dayta, Nicole. Siya kung ti makaamoy ti dayta. Sige, agdulay ka. Nicole, agyaman na nakaawit kan dito balay. Saan ka nakaturog ka nagpampanunot ka nga mga nun ay sagmakan. Saan na nakaturog ni mamang mo? Gapo iti panagdandanag na ken ka, Nicole. Mama, baka wanandak ko ma. Amo ka kagura da kiti daytoy ngay naramid ko. Iksublikon kada kayo ni Nicole, Tata Mauricio, Nana Dora. Tsak kayat ang madadaal ti tayaw ni Nicole. Amo kay patpatag yunay. Agyaman na, Balduin. Nadlaw ko iti simang petak nga da kasarsarita ni Robin iti kwarto na. Iso nga pinaturog ko iti sa bali a kwarto. Tayawag ti kinatak ng mo, Balduin. Ay, sir, ma'am, saan ako ngagbayag? Danto pa iti kayo yung ibaga kanya. Hawagan daklaang. Well, no, umay kayo di balay, no kaya tiyo kasarita ni Robin. Sige, papanakon, sir, ma'am. Oh, Nicole, sumrek ka niti kwartom. Maliwan tanto dagsarita. Agyaman ako na kita kayo. Papa. Tayawag ni Balduin, Adora. Manmanutikas kan kwa na anatak na yun. umanayan da jaya pag kunaam anatak na nga tao. Kaskan ni Nicole, barigat nga isursuro ni Robin. Yamanat launay ta saan anapasamak ti pagbukbuknag. Mauricio. Sobre ka ko iti opisinag. Ado tinaskan nga si Kaswa Kijay. Addan to nasaya at agundaway apan nakisaritak iti anak ta. Girl, I need you. I need your love. Ni Iris. Nasdaaw mata. No apay adinak nakita ija pagkatalan. Isu may mawag. Hello, Iris. Kumusta ka, Nicole? Naimbag ta sinong batan na. Nasaya atak lang. Imay ni papang mo dito'y balay. Nasa pulan na kamatlaangan? Ha? Naamuam ka din tinapasama, Iris? Di, anya? Saan ka maawatan? Diya ka mo no kasano ngay lawlawag ko ken ka. Mga no, sanak matlaang nga maawatan. Baliwag to laangan ti umawag. Mangrugin ti klase. Bye! Bye, Iris. Anya nga tatiramidan ni papakanyak. Kalpasan ana isublinak ni Manong Balduin dito'y balay. Ni Rubin. Madanagan nak.
Amangan no agsubangdang agkabsat. Silunukat ti kwarto ang turugan ni Nicole tirabi. Awan mo ni kakama. Nicole? Saan na kan amang ti kayan ayat mo? At ni balay ta, Ruben. Anya? Amok akagura nak iti inaramid ko. Insublik ni Nicole kadag iti dadakkel na. Nakibiyang ka? Anya kan aya, mabalinda ka nga isaklang dagiti dadakkel ni Nicole. Si tatalugod na simurot kanya. Sa kalpasan na. Katanya ti kayat mo asawan. Awan tinasaya at abanagan ni Nicole Kingka. Tadaulam lang ti biyag na. Isuot di mo irambraman. Itatamasango ka na kasarita, Nicole. Kayat ko adamagan ken ka. Anya ka di ti kayat mo apagtungpalan ti biyag mo. Pakawanan ta ko, Papa. Maawatan niyo kumamot tirik na. Maawatan ka? Ngam narigat ka di nga awatin na kami anaganak. Nga awan sa bali akal kalikaguman minusaan apakimbagam. Papa. Namin ano nga inulit ko nga imbagaken ka anapatag ti panagadal mo. Ama ka uray ti ayat. Saan ka ama kasao? Tama panunot mo ti ibagbagak saan ka di? Gapo iti inaramid mo. Iti daytoy nga oras. Isagsaganam kumandag iti masapol nga itugot mo iti pagadalan into bigat. Ulitek-tek pakawan ka na kayo, Papa. Siya kunti agpakpakumbabaken ka, Nicole. Ladingitek, ngam ad-addamanen nga ingatan ka. Katanya ti pampanunot ang mga aramidan, Mauricio. Ang mga nagrebelde ti anak ta. Kalpasan ti danda ni panakailaw anak ni Rovin. Saan pa'y lang atang agnakam? Sayang nagsardeng iti panaghadal na. Adora, jak kayat amadadael ti biyag ti anak ta. Ladingitek, ngem ti kayat ko ti matungpal. Anya ka di ti plan-plano ang mga aramidan? Saan ko pa'y lang maibaga? Ngem kidawakin ka. Saan mo kumaaliwayan abagbagaan ti anak ta? Pulos asa anak-anak liway anang bagbagakan ko na. Adaw waya-waya ti anak ta. Nawaya iti kayat ng aramidan. Waya-waya apakay sagmakan? Pagrabangan ta anaganak ti manghilinteg no anyaman ti bidot ti anak ta. Talaga kadingaon latta ti pagnakmam. Kakaasyak amang matmaton iti negosyo tayo. Katay to'y masangpatan kang agbarbartag manan. Pasal mo. Nalukoy ko lang roda ni Nicolas sumurot kanyak. Nakibiyang ka pa lang. Kat anyan to ti pagtungpalan ti biyagyo. Agpada kayo adi pa'y nakaturpos. Manong? San ka di apudno ti kunak? No pudno ngay ayatam ni Nicole. Orno sam ti biyag mo. Tapno maikam iti nasayat a biyag ni Nicole. Panawan na. Ang mga nusanak ang makapagtupal eh. Anya? Si kapay tinakarit amang balag kanya. Kaguram kay din ti panang isursurok keng ka.
Didak pinalubusan na sumrek iti pagadalan. Mailiw ako na yan ka ni Rovin. Saan kami pa yan nagkit-kita? Anya lang at antikon kunana. Apay ka tadi nakawagan. Siyak man ti mangawag ken ko na. Habit lang. Apay siyak mapirukan ti number ni Rovin. Kasla sa bali to'y SIM card ti cellphone ko ha. Ni papalakit di akin aramid iti daytoy. Kasano pa ita ang makapagsinnarak kami kan ni Rovin? Apay ngamin anabartag ka ngay may dito'y balay. Danda ni Santa ka pinastrag. Sinsya ka na, Riz. Sana ka ba't nabarte ko na? Amok pa lang ti bagbagak. Robin. Manipo ni disimurot kanyak ni Nicole. Nakibiyang ni Manong Baldwin. Saan ko pa yan nakasalita? Ang nyati ko na? Apay, saan mo pa yan amo na ito? Saan kami pa'y ngamin ang nakapagsaritaan na sayaat? Diyak mo na apay asaan kumutan ang maawagan. Ulay siyak. Saan ka maawagan? Anya nga tan pinapasama kay tigayab ko. Madanagan ako mutan. Sana ko nang magbayag, Iris. Sana mabalin na pukaw ko ni Nicole. Diyak ipalubos. Anya na unay yan tinagpasulak ka ni Papa. Taingatan da ko unay. Pinakibiangan da pa iti cellphone ko. Awanan ti makasarita ka dagiti gagayom ko. Nukas to'y laang ti panangingat da kanyak. Kuntasik laang ang tipyak ko. Di da maawatan na niya ti ada iti pusok. Iso na saysaya at laangan ngagpakamataya. Girl, I need you. I need your love. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. Panagbaliw ti puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Insurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagsagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. For a long, long time. Daktal ka dilang una yan tinagpasulak ka ni Papa. Naingat da una yan kanyak. Kasam, pinakipiangan da pa iti cellphone ko. Awanan ti makasarita kadagiti gagayam ko. Lukas to'y laang ti kinaingat na kanyak. Kuntasag laang ang tibyak ko. Naulpit ka kanyak, Papa. Saan mo ang maawatan noon niya iti puso ka? Iso na saysayat lang ang ngagpakamatayak babaan da ito yung kartib.
Nicole! Siriring ka pa'y. Rabiin. Patpat kang kayo unay, mama. Namtya kung may turang pa'y. Gibusak lang ang tibiyag ko. Nicole! Buktan ko matiri daw! Baybayan na kun, mama. Ani na ti kayat mo asawan. Buktan man daw noy. Adora, ano di aramid ni tirida di kwarto di anak ta? Aperi mo ka pa inain. Mauricio, saan na ngay lukat tiri daw? Inggalaan ti tulbak. Sige, mabit lang. Kasaladya akong kamahalan. Kaya't kung timatay. Wanan si Sir pitipiyag ko. Nicole, anya na ita? Ibatam na ita kartib. Ibatam. Siyo agawan na ito ang kartib, mama. May anyo nagibusag ni biyag ko. Kanya tinamaag dahil yung aramidem, ha? Mauricio, saan mo kuman nga ugtan? Nicole, ako ya, anak ko. Nalabay sa tararamidan ni Papa, mama. Sana ko na nawaya iti kayat kong aramidan. Isumat lagayang madyak maawagan ni Ruben. Sinukatan ni Papa ti SIM card ti cellphone ko. Anya, saan ko ka muna ita? Undo ka din, Mauricio. Ladingetak no naaramid ko dahita. Kaya't ko naput din ang mamimpisan ti relasyon nyo kini Robin, Nicole. Ngimkas na inutang dak mo dapat patayin, Papa. Isana sa isayahat lagi na matayak. Nicole, saan ka kumagagsawi ti kasta? Nagsugil ka mo't nyaminan. Pagpaganda ka una, isungar aramidan mi ti kastoy anak ko. Awanda ka sa mapasamakan ka, nagtungpal ka kada kami. Talaga di nakipangpangagan niya. Dandanin tinga ti Rabi sa nabartot ka mo na asimang pike. Si Kateron pa nga mapalawak, mano. Masol mo di amin. Salpag ka! Unya! Saan ka kumanakibiyang? Saan ko kumanapukaw ni Nicole? Diyan kung pulos maawagan. Saan ka ngagpampanunot? Apay, isagmak ko ma dagiti dadakkel ni Nicole ti anak da? Ket amuda nga awan tinasayat abanagan ti anak daking ka? Saan? Dinakman pagpugpungtutan! Bugbog kawan na kaiden ti loko! Tiyaw mo ni mama. Nakaturog ako. Naging tuturog ako lang. At narumuwaran dito'y silit ko. Nupay, agladladin nita. Gapoy tinagtumpalan ti relasyon may kan ni Ruben. Ngam, no nagpaligi ak, iti pang panunutak na ramitan. Agsitsito ka na. Kasano no saan ka nalapdan ang nagpakamatay. Ang mga no may saak itan ang nalamiis abangkay. Apay pinanawam ni Nicole iti kwarto na Adora. Kasanon no ituloy na ti agpakamatay. Nasimbangan ti turog na pinanawak. Sigurado ka iti dayta? Mauricio, madanagan ka kadimatlaang no adadakas ang mapasamak iti anak ta. Idinto ta saan mo na pinanunot ti ibunga ti inarabi. Saan nakadi ang maawatan? Kaya't kula ang ayadayo ang mamimpinsan iti dayjay a Robin. Ay, masyanak lang iti anak ta. Mariknak nga ay ayatin nalaunay ni Rubin. Kaya't anya ti kayat mo? Baybay ang talatan ti anak ta. Kat kay kayat mo nga rod amatay ni Nicole, agpakamatay. Kabailan ti konsensyam. No amobla ko mga kulkul layaw akpay laang ngaging gaita. Girl, I
your love. Pakawanan nak iti naramid ko, Nicole. Jak kumaam mo. No kasano nga akwen ti konsensyak. No gapo iti dahit yu asim card ti gapo na aginodas mo ti biyag mo. Papa, Saan naklakat di mapakawan ni mamang mo? Amangan no ilunod nakpay. pakawanan ko ma, Papa. Gapulaan ka ni Rufin. Nagbalina ka na sukir ka na kayo. Akwakmet nga adda basol ko. Nagbalina ka man nagpungpungtot unay kan ka. Amok apat-pat ganda ko na, Papa. Pampanunutin niyo ti pagimpagak. Maagak. Maagak. Gapo ka na yan. Saan ka kumangagsangit? Bayam. Kasaritak to ni Baldwin tapno pa umayen na ti kabsat na. Ammo ka mailiw ka unayen ken ni Rovin a kaayan-ayat mo. Ita na mariknat no kasano ti panang ipatagyo kanya, Papa. Ipa ay kunti wayawayam. No anya ti mariknam a pagragsakam. Saan da kalakad di amapukaw iti biyagmikan mamang mo? Ang yaman ng Papa. Ikarik, sana kung nagsukir ka na kayo. Nicole. Ang yaman ng Papa. Ang yaman ng kunay. Sigurado ka kaditi da itapangadeng mo. Palubosa man ni Nicole iti relasyon da ka ni Robin. Saan ka di aday ito iti kayat mo, Adora? Ha? Nakkel tinagdumaan ta iti panangiparik na ta iti pamateg iti anak ta. Naanos, ken nadungo ka iti anak ta. Idinto ta siya ket saan. Amok. Ada kabukbukudam awagas. Iti panangipariknam iti panangipateg mo ka ni Nicole. At dalaeng may sa pagsidaawag. Saan kanon nga agsuksukir kadata ni Nicole? Anya? Ama nga nun ni Robin daytan. Naawagan nga tan ni Nicole kat imayen adagos diti balay. Bayam siya kunti mapan mangilukat iti ridaw, Adora. Urayak lang ang siduker iti dayta na amuak, Nicole. Kasanon no saan da ka analapdan na iti datakkel mo iti panagpakamatay mo. Madama ko manalamlamayan yu ti bangkay kong Iris. Lumlumda ang kumamat kan ti kararwak. Talaga nga'y ayatom unay ni Robin anya. Nakulapan ti panunot ko. Nagsakit tinakam ko. Idi maduktalak asinukatan ni Papa ti SIM card ti cellphone ko. Sumot lagayam asaan ka maawagan idi. Kunak no dandakas ang napasamak mo. Ang dakdakas matgayam tinapanunot mong aramitan. Agbababawi ako na, Iris. Amo, sanak ang mapakawan ti Diyos. Iti pa nagpakamatay ko kuma. Kat saan ang makasaklang ti kararwak sa dilangit. Naragsak ka siguro itan kalpasan anawayan ti ayan-ayat yu kini Robin. Nagunaglakit din na ita pa nagsenaay mo. Sa,
at alimiday tila nga. Saan ka di arumbang maragsakan ka? Pasensya ka na. Ito ang mamiris ko. Nasukirak nga anak, Iris. Apaman ang nakasalitak ni Iris, imaya ka dagos dito balayo. May liwak unay kan ka. Di na ko maarakupan, Robin. Kababain ka dagiti dadakil ko na makita data. Ngam si papalubos dan iti relasyon ta saan ka ni? Nakasaritam ka din ni Papa. Jak nakita ni papang mo. Ni mamang mo tinang pastor kanyak. Naragsak anak isarsarita kanyak. Naibaga siguron kan ka ni Iris. No apay asi papalubusan ni Papa iti relasyon ta. Nagbutang iti panagpanggap ko apa nagpakamatay. Anya? Awan na ibagbaga ni Iris kanyak ka. May turid mo nagpakamatay. Gapo kanyak. Gaputay ayaten ka, Rufin. Ngam, awan ko man ti serserbiday ta, apa nang ipatag. No nataya kon. Dayawak launay ti kinayang bagyo anaganak, Tata Mauricio. Isunan laos ti panagram ko kada kayo. Inton may sakan nga ama. Maawatam to. Adagiti anak ti gameng dagiti naganak. Wait gayam. Apay, awan pa'y asawam? Kuwa. Diyak ka mo no kasanasong batak dayta sa ludsodyo, Tata. Baldwin, imayak ta kayat ka akasarita maipapan kada Rovin ken Nicole. Et ko atulungan na ka. Tapno na pintas ti pagbanagan ta. Kababain ko maamamuan nyo. Natangkan ti ulo ti kabsat ko. Awan na saya at pagbanagan ni Nicole Kingkwana. At dapat gundaway, Baldwin. Nulakit ag tinulong ta. Agbalinto ang naragsak ken nalagda ti patempatagda. Ag tinulong ta. Girl, I need you. I need your love. Saan nakabuy-buyan latan nga gininom manong? Kaduan lakit di. Naala sakit kita ang tagkapsat, ngagsangsango agin inom. Ito lang, ba't? Awan makakit kita. Di nakladang kaya na namang rambak iti relasyon ni Nicole. Kaya't kakasarita iti dayta abanag, Rubin. Kita nyo, ay ayatin nakatalaga ni Nicole. May turid na ti agpakamatay, gapo kanya. Kat, maragsakan ka, gapo iti dayta. Dumngag ka. Panawanan ngagbalpaliw kan, Ruben. Anya ko matibalbaliwak. Manong, saan nyo ko maadadaulin ti kinaragsak ko ita? Robin, bayat nga urayam ang makapalas ni Nicole. Kaya't ka akasarita. Ha? Saan ka nga ungtan? Si papalubos ako iti relasyon nyo ken ni Nicole. Ngam, at dalaang kayat ko akitawan ken ka. Anya na dyan, sir. Patpatgan mi nga agasawa ti anak mi. Awan sa bali apam panunutan mi, no saan ati pagimbagan ken pagragsakan na. Ay, tak mo tunay ni Nicole, sir.
Kayat ko apanaknakam. Ha? Nagbutangak idi pinanggap na at katalantibiyag na. Nudakas la ko matigasat na. Jaklakat di mapakawan tibagik. Mas lakayat nag-akonsensyaan na ito lakay. Nawaya kayo iti ayan-ayat yo. Kem saan nyo kumaabaybayan ti panagadal yo. Kayat ko ang makaturpos kayo nga agpadpada. Maragsakan ako makakita man ng king ka dito'y pagadalan, Nicole. Nasurok ka makalawas, adi kay may nagadal. On nga, Rod. Naimbaglahan nga na. Tamam mo ni papatid din tayo. Kat naipamuspusan na ti panagtuloy ko nga gadal. Kakaasi akto nga gabrot. Ken mangikamakam kadagiti masapol nga idatag ko a requirements. Kabaalam na ita. Masirib ka. Agyaman na kiti panagtalik mo kanyak. Kayong ka talaga. Aklunak. Nabaybay akti panagadal ko, Iris. Aglalo ita, kada inspirasyon mo. Naragragsak kayo nga taitan kini Robin. Una, kit kasaritak to anasayaat. Iti kasta, ituloy na matlang ti panagadal na. Oh, iha. Alas 5 pa lang iti malam. Ngam nakasangpit ka. Nagawid ka dagos. Apaman na nalpas ti klasik, mama. Adu nga min ti lepas ko a project. Nicole? Oh. Ada ka di kayat yung ibaga kanyak, mama? Oh, nadyayan ni papang mo. Madamdaman nga aksarita ta, iha. Sa batik ni papang mo. Sige, mama. Oh, Adora. Nalawag man tarupa man ang sabat kanya. Abdan sa pakaragsakam. Nakasangpatan ni Nicole. Ado ka no ti aramidan na. No kasi iti sigud kumakadwa na ti kayan et na iti dati ugundaway jaklamon. Mapintas ang pagilasinan. Oh, anyamanan ti kayat mo asawat. Addan nagnakman ti anak ta. No saan nga agbalbaliw ni Robin, amangan no ti anak ta ti mismunto ang makaamiris. Ti kayat mo asawon. Nakaamiris nga tan ni Nicole iti biddot na, iti nalao sa panagayat na kini Robin. No saan nga agnakam ni Robin? Ngam ti kinapod no na, nakapagtulag kami ken ni Baldwin. Naklaat ka, nakakita kanya, Iris? Kunak man na nagkuyog kayo kini Nicole. Si Papa Lubos yung dagiti dadakkel na iti relasyon nyo, saan ka di? Saan kayo oray iji universidad? Awawagak ni Nicole. Saan nakasungsungpatan? Saan kami ang nagkuyog ang nagawid? Diyan ka mo ta, saan kami ang nagkita? Amangan no nagawid adagos, kalpasan analpas ti klase na. Ado nga min ti ikamakam na. Ken? Awan panawon na kanya ko? No kaano nga awanan problema ka dagiti dadakkel na? Makagura kan samat ten Robin. Mapanakarutan. Langan nagbartag. Siramunan nagtumat lang ni Manong Baldwin. Ni Jeff balay ti paginumak. Makauma. Tanganan ti tingid kong hagdumdumog Nagsugpot pa yan nagiti matak. Namadupay ti aramitak. Si Rufin. Nitay pa'y dahi ito nga mauawag. Hello? Pinaguruuray na kiti pagkadalan. Nagawidak namin na dagos.
Ado nga minti ka makam ko. Kinsan mo sungsumbatan ti awag ko. Robin, makagura kan samot kan. Maawatan na ko ma. Ano pa si papalubusan na itidadakil ta, Nicole? Pangasim. Di na ko mapagduadwaan. Ay, ayatin ka. Gana, panunuton ta ko mati masakbayan ta, Robin. Nagpanganan tinanglig ko magdumdumok. Nasumpit pa yan lagi ti mata. Ito pa iti surat ko. Ni Robin. Ipay-ipay iti mamawawag. Hello? Pinagururay na iti pagadalan. Nagawit ka dagos. Ado nga minti ka makam ko. Kinsan mo sungsumbatan ti awag ko? Makagura kan samatan. Mawatan na ko ma, Robin. Ano pa si papalubusan na itidadakil ta? Robin, pangasim. Di na kumamot pagduadwaan. Ay, ayatin ka. Kat panunutan ta kumati masakbayan ta. Nagbaliw kan. Sinabidungan na itidadakil mo ti panunot mo. Saan ka kumangag panunot iti kasta? Ipatpatagdakdag iti dadakil ko. Ay, ayatin ka mo't unay. Robin, ay ayatin ka mo't. Nupot no reta, paragdakam. Ha? Saan ka diya si katirumbang amang ipanagnak iti dayta? Pampanunutom ko mati masakbayan ta, Robin. Agtuloy kang agadal. Saan ka kadi amasyan iti kabsat mo? Agkita tayong tunbigan. Hello? Inidop lang ti cellphone na. Sanan nga inuray, no manugot ako na saan. Kasla pagrebengak akaayan-ayat na amasapol nga parangak ken kuana. Di na pa yan kaya tadinggan ti daduma ko mga ibagak ken kuana. Kanya ti mapasmasama king ka, Robin? Basol mo na ito'y manong. Nung saan ka kumanakibiyang? Saan namang liklik ni Nicole kanyak? Nabartag kan. Di mon ammo ti sasawam. Agayan ayat kayo pa ilang kini Nicole. San ka ti? Ngam nagbaliwan. 5 minsan kanyak. Ingka maturugan. Baliwan tatag sarita inton bigat. Nicole, nung nga tayo disumpay lang data librong. Mangan ka pa eh. Saan mo ka di analpas idirabi dagiti assignment mo ito? Saan man, mama? Inkarigata nga inlupas. Uray makaturturo ka kunay. Palabasak lang tayo libro. Ang mga nukalaat nga giksamin kami. Ngamangan ka pa'y nga umuna. Ituloy mo taday ta kalpasan ti panangan mo. Didak pa kadanagan. Agmerienda at tumot lang iti pagadalan. Nabsuga ko. Kita ni Papang, nabsugan. Oray siyak, mama. Tumakbirak mo tan. Inakagdigusan. Inton bigatan nga ituloy ko da ito eh. Oh, Adora. Anya ti is-isil mga agmay-may sa. Kaslad na pakaragsakam unay. Ay, Mauricio, saan ka pa'y kaya marimor? Papayawan ka di tinadlaw mo, kanini ko? Adan nagnakmat na.
Napasnakan nga agad. Dahil dati pa karagsakak. Kat malagip ko dahil di pa nagpanggap na ngagpakamatay. Gapo itinalaos a panagayat na kini Robin. Wen gayam, kumusta da nga tamatan ken ni Robin? Dahil tatidyak mo, tama kasaritak laang mat na mga tayon. Tano simang patan, sumrek matadagos iti kwartunan. Saan pa yan ulit ti panagsarita mi kini Baldwin? Agpada kami nga taam makumikom. Awan mo't nga tanti makunam, Robin. Nakipagkita akon ken ka. No saan ka adimteng, ang mga lusim murot akarag iti kabarkarak. Saan tang agsartang ang mga awag kanya? Saan ka kadipay nakapagpanunot ang mangituloy iti panagadal mo? Saan mo na tayo tati pagsaritaan ta? May iliwak ka ka. Kapapain ka nagiti makakita. Arakupan na. Man ano? Agayan ayat naman. Ha? Saan? Kasanon no? Kaya tiyag si kong abalasang. Kaya't ko apanagnig kam nga ayatin na. Pangasim. Saan kumamot akas tati pamuspusam, Robin? Masapo na maluki ko ni Nicole. Awan ton maramidan na. Nung sikog. Kastilangan. Mapantay ti siguro na papaparanta. Kalpasan na makapangrabita. Diyak kaya ti mapanijay. Amok nga minuan niya ti pampanunutam. Agawid akton inton madamdama. Tarugyak tong ti mga ramid kadagiti project ko. Girl, I need you. I need your love. Kung nagtupay nga agpada ta makumikom, Baldwin. Naimbagman ta at panawon mo nagpasyar diti opisina. Pampanunutot nga di balayo kung matuumayak, sir. Tamakitak ni Nicole. Ayun gayam, kumusta ni Nicole? Paragsa ka na amang ipadamag, Baldwin, at dan nagnakman na. Napasnak itan nga agadal. Ay, iyapal ko launay kini Robin. Talagaan na loko tikabsat ko. Kasano nga rod? Dak kumakayat nga ibaga kada kayo. Amok, gapo kadagitir aramidan ti kabsat ko. Saan kumaarumbang anak ayan ayat ni Nicole Kingkuhana? Agin inayat dalaunay. Ketra umagtirik na ni Nicole. Kakaisuna nga anak mi. Kat dungdungwan milaunay nga gasawa. Nakagasgasat ni Nicole, sir. Kagasgasat ni Robin. Noam mo na kumanga ilalaan ti panagayat ni Nicole ken kuana. Ay, sige, sir. Ang mga makasinga ako na kada kayo. Dandanik pa yun nalipatan ti papanak. Pumasyarak to iji balayo inton malam, sir. Pinaypay sumgayam ti imbagam nga umay kagpasyar dito yung balay. Agpadatamot nga rod asaan nga uming inom. Sagpaminsan laang, sir. Ni Nicole kumatigagara. Diyak mo no simang pweten. Dandani nagsaruno talaga nga din ba? Oh, at ay tamat gaya man ni Nicole. Papa? Ne? Adam kem sa nga iliw. Sige. Nicole, agisar-sarita kayo pala ang kinipaldrin, ha? Tama pa na kagsukat. Kumusta ka, Nicole? Itaman lang agkita ta. Manipot iding sangpot na ka ni Robin ije balay. Kababayin pa yan. Nga magyaman ako na Manong Baldwin. Inli sinak iti pakadadaulak ko ma.
Kumusta kayo kini Robin? Nasayat mat manong. Ngam no daduma. Dinak mawatan. Manmanong nga, agkita kamin ta. Ado nga minter aramidan. Nicole, awawatom la ko man ti kapsat ko Ibagbagak nga ituloy na ti agatal. Ngam dinak mat dangdanggan ti kapsat ko. Naglanaw kang aminan ng mawag. Nakasangpit akong niti balay. Anya? Mapan kayo ti bar inton madamdama? Ada kakaduwayo ang napipintas sa babae? Mayat sa. Ne, itaman pa yan nasapa kasi mangpat. Ay, sige Rodan. Rumarak matlangin ton madamdama. Ne, papanampay lang. Aywan gayam, kagap-gapo kay balay da Nicole. Apagbitla nagsarita kami, taada ko ano teraramidan na. Kasi na mo't da dyan. Ket, saan ka nga umapal? Naimbag tas saan ko nga imbaga king kuana ti inaramid mo ide, dito'y balay. Nagrigat mat ngagpaiso no pasig nga adal lata. Pasapol mat nga galiwak sa ita sagpaminsan. Iti mo laeng mo ti mabalintag pagpasyaran, Iris. Ay, makabannog ti magna. Agpipiknik tayo to malpastik sa amin. Awisam ta ni Robin. Oh, apay. Anya tinakita man nakakigtutam. Ni Robin, Iris. Ada kadwa na ang babae. Nagmayat ti pa nagkalabay da. Nakasiksag karudan mat ni Robin iti dayjay a babae. Mayat mat ti loka. Iris, kalaat ngagupit ti paruwa ka. Insukat na ka din iti sabali a babae ni Robin. Itaman pa yan nasipngatan ka si Mangpet Nicole. Apay, nagan-ano ka? Nagpasyar kami ka ni Iris, Mama. Pasensya kayo, Mama. Saan kayo masawa kasarita ita? Sige, Mama. Nicole, iha. Apay gatan. Nakalablabaga dagiti mata na. At sangsangit nga ta. Adora, si Mangpet nga naman ni Nicole. Ang simrek mat adagos iti kwarto na. Juan, nagpasyar da ka nubiit ka ni Iris. Ape asaan na ni Robin ti kinakuyog na. Saan dan samat una yan ngagkit kita? Di pa'y pimasyar dito'y balay. Itay kakalipay nga agur-oray diti parke. Pilpilitan iti kabarkada itay. Ako muyo ka na ko ano. Iti barkada. Wano babae. Ano ti sasaw? Di ka kuman nakulbud kanyak. Dahito iti pamanagnak. Kapag nagiti alatawan? Nangalami ti na to eh. Nakita na kayo ka ni Iris. Apay, Robin. Kunak no ay ayatin na. Yamin sukat nakgayam iti sabali a babae. Sanak ababalawan. Basul mo mutlaan. Abay, adinak mawatan, Robin. Sanak ka din nga ay ayatin. Girl, I need you. I need your love.
nalpasak to namangan. Ngam di matlarumwaran ni Nicole iti kwarto na. Saan ka no paya mabisin? Madamdama ka no namang rabii. Saan man na nakigindan kadataan ang rabi? Manmanwa mamikat. Adda ka di problema ti anak mo. Tsaka mo, gamitay si Mangpet. Kaslag sang sangit. Apay nga ta. Oray ta nakapanganak natin. Mapan kuman kita iti kwarto na. Nicole! Nicole, iha? Nicole! Papa? O, apay ngagsangsangit ka, iha. Papa? Awan na nyaman na dayto. Nagungat ngamin ti may sang instructor ni. Marigrigatan at ngamin iti may sasagtig ko. Podno nga ta ti ibagbaga na. Wenno adda ilimlimed na a problema na. Biyangot ka, Manong. Inaklata ko mabaybayan. Dayto iti kagurak. Saan mo nga ulitin tagisang pati babae diti balaya? Di kalamasyan ka dokwada. Ito siguro tiga po na saan ka ama ka asawa. Saan ka bastos? Oh, sino ba ito yung mamamak? Hello? Awan. Dito yung agpaiso. Anya? Kaayan-ayat mo ni Bridget? Ha? Sige. Bye. Asino a Bridget bagbagatim mawag? Di pinapanaw yung babae. Salbag ka! Dagayang boyfriend na! Ipangpangtana ka! Anya? Agan-anad ka! Anya ka na ya! Babae, ti pa kaisag makam! Kasano ni Nicole? Saan mo nga ilingad dagitilwam? Sangsangitang kid din ni Robin? Pay amon no isukat na kan iti sa bali a babae. Ay, ayatak ni Robin. Ay, Riz. Di nak namin maawatan ka. Nandani tiyakot ka ba ilan? Anya ti kayat mo asawon, Nicole. Madanagan akman. Ewan gayam. Amo ka din daytoy dagiti dadakkel mo. Makadkadlaw dansan. Ngan likliklikak. Ang mapagsaritaan mi ti may papan ka ni Robin. Ama nga nagumura ni Papa. Ay na. Isakit mo pala. Nakadagdag sa ti parukong ko. Kasla jakon mayolo ti agkadal. Ngamjak mat kaya tapahayan dagiti dadakkel ko, Iris. Nalwa ang paikit din ti libro ken papel mo. Oh, Anya ayo day ta siya akong timang sumbat. ang yaman na. Ngam, kabaglak na ito eh. Ikarigatak. Masapol nagpalinak anatipkar. Sino tinagiparsak iti botay, ha? Siya, ikarkaritan nyo! Saan kayo makibiyang? Doa kami lang ni Robin ta Grinisot. Loko ka, ha? Ginagaw mo kit din tinobiyat. Hay! Saan kayo makibiyang, ha? Patayak na diyo at taog. Talaga nga awanan ti pangisuruan kini Robin. Anyan to nga oras nga makasangpot ti loko. Ha? Asino dito yung mamawag? Hello?
Robin, ayan mo. Agawid kan. Apay nga. Pagawan, anak. Ah. Kuma. Apay, sumungbat ka. Hello. Anya tinapasamak. Iha, di ka kumakilimad ka na kami kan papang mo. Amumi nga na nagsa na problema. Mama. Iha. Apay. Ni ka di Robin. Apay, iha. Anya ti problema yung kini Robin. Saan na kami kumapagilimadan kini papang mo, Nicole? Amumi nga na nadagsa na problema. Ni ka di Robin. Apay, iha. Anya ti problema yung kini Robin. Kasla dyan akong kabalan. Nicole. Papa, ni Manong Baldwin to'y umawawag. Mabitlang na. Hello? Nicole, umay ka kuma dito ospital. Ni Robin. Ha? Apay ni Robin, Manong. Ano ti sugat na hintaray na dito ospital? Kat ang mga nusaanan amalasan. Anya? Sana mabali namatay ni Robin, Manong. Ay, Diyos ko. Iha. Kalma ka kuma. Apay, naano ka no ni Robin? Makaumay ka ka dito ospital, Nicole? Awan, Manong Baldwin. Umaya, kay damit lang. Agpagkuyugat ka ni Papa. Sige nga, Rodan. Kasaritak bit ni Doktor. Bye, Nicole. May Manong. Papa, kuyugan da ko may di hospital. Kaya ko makita ni Robin. Ne, apay, ano? Dapay ka sa nga may lawlawag ka na kayo, Papa. Ngam na karo ka no ti pandakadangran ni Robin. Amangan no din at malasat. Anya. Papa, kuyugan na ko may di hospital. Kaya ko makita ni Robin. Sige, iha, mapantangarudan. Kasti ko latan. Uray tanadalos matikawis ko. At dapay lang iti emergency room ni Robin. Kas iti ko na ti doktor. Pagduado ano makalasat pa'y. Kaasipan ni Robin. Kung iha, pagkalmaam kumatin ako mo. Pagkarharag ka, sapay kumatama ispalmat lang. Anya nga min tinapasamak, Manong. Sino tinangdangran kan ko na? Ape, di ka agsao, Baldwin. Papa, agawid kayo latan. Agbatiak pa lang dito yung hospital. Siya kung ti makamo kini Nicole, Tata Mauricio. Masapol ko ti kasarsarita. Tamadanagan akmo't iti kasasaan ti kapsat ko. Sige nga, Rodan. Katna, awan kadwa ni Mamang Yuji Balay. Naira namat ang nagbakasyon da sendong kanti katulong. Iha, awagan nagtulatan. Taumay kasukunan. Mabainak amamuan ni papang mo no kasano tinapasama kiti kapsat ko. Babae ti gapuna. Binagkong kun minalmalo ti kayan ayat ni Bridget. Isa nagduha-duha at nurumbong nga ipakaamok pa ilang kingkati amin. Kung nagtupay ka, isumat lang kaya mo. Amo kitin Manong Baldwin. Ngam, hindi kinasaritak. Naglikodan na. Kanayan ko nga ungtan. Ay na, tayo lang arunong tinapasamak na. Ay, at nagpinahin ni Robin, Manong Baldwin.
Oray kas jay tinaramid na. Idumto mga ayat. Oray ka sa no ti kinaloko ti kabsat ko. Sige. Panawan ka pa na. Mapanak iti chapel da ito yung hospital. Tagkararagag. Sabay ko matamahis pa ni Ruben. Tapno maikan iti gundaway nagpalpaliw. Ito na ang araw natin. Oh, Adora. Papayarin mo ka pala iti kwarto ta. Naturog ka kung malaktan. Anyat orasan. Agkapkapi ka pa'y laag. Oro-oraya ti awag ni Nicole. Ngem umyan samot iti ospital. Kasanon ti sisirik na iti klase na intun bigat no mapuyatan. Ay, talaga nga ayatin nalaunay da di Robin. Adda pa kaburbur siya, Adora. Nadlaw ko. Pakasla saan akayat ni Baldwin amamwak o anya ti pudno a napasamak iti kapsat na. Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matiilimod ni Baldwin kan ka. Kat nasingad kayo matan ni titunggal maysa. Girl, I need you. I need your love. Nakakaasimot tilang ati kabsat ko. Uri ka sa no ti kinaloko na. Kabsat la ti kabsat. Ha? Nagarang ang ni Robin. Makapuot mo't laangan. Agyaman ako na Diyos ko. Inispal yung matlaang tibiyag ti kabsat ko. Ano, Baldwin? Ating ko. Agyaman na nakapuot ka matlaangan. Milagro ti pan nakalasat mo. Kunak namatay ako. Di ka pailangag sa asao. Ang mga numakapadakas king kaading ko. May garaw lang iti saka. Anyat di kahit asawan na ito. Ano ni? Agdaran na giti sugat mo. Di ka nagkutkut eh. Sige, mga yabak iti nurse. Mano, ibagayaman kanya tipod no. Baldado ak ka rin. Sumat lagayam alimlimtag dagiti matam Nicole. Manartara igid manin nagitilwam. Inkarigatak ti may dito'y pagadalan. Ta importante dagiti subject ko itangal daw. Kunak tupay ngamin. Dayjay lang aron. Nakasara kan. Dagayam boyfriend dayjay a Bridget. Iris. Ang mga no saan amay may sa ti babae iti biyag na. Malaksid kan dayjay a Bridget. Ngam itilaksid ti amin. Ay ayatek pailaang ni Ruben. Napudno ka mat nga agayat, Nicole. Ay may salaang ti kalkalika ko. Sapay ko mata makalasat pa ni Ruben. No saan pa'y anak kapuon? Mabitla. Sung batak na ito'y awag ni Manong Baldwin. Hello, Manong. Nicole, kaya't kung may pakamuking ka, nakalasat ni Robin. Kasta ka di, Manong. Agyaman na, Diyos ko. Uwan, nakasaritak pa yun. Nalaganan ti barokong ko, Manong Baldwin. Kalpasan ti klase kinton malam. Mapanak to dito hospital. Robin. Sa lakas ang ita. Si bibiyagak pa eh.
Adyakan aya. Tapos naawanan ti patag ni Nicole King ka. Saya atam ko mati makisarita king kuana. Awan anyaman na kanyak Manong Baldwin. Manong, panawan na kami pala. Nicole, pasinsyam la kuman ti kabsat ko Robin, agsarita tantoan na saya at iton maimbagang ka. Sige, mapanag pa. Robin, naawanan na pulos ti patagkugan ka. Bayam, dahito yun ti maudi apan nakakitang kanya. Makaanayan apakalag-anan ti riknak anay spalkan. Amok nga ayan nak, iti kasasaan ko. Kan babalawan nak. Dahito iti maganam ko, saan ka ni? Awan ti kasta, panunod ko. Awanan serbikibiyag ko. Nasaysayat la ko man anataya. Saan ka ko mga agsawi ti kasta? Tinapatay, si bibiyag ka. Kan, saan mo ko maapukawan tinamdamam? Bareng makapagnakan tumatlaang, Ruben. Babae gayam ti Gapuna. No apay saan akayat ti Baldwin ang mamwak no anya tinakaigapuan tinapasamak ni Robin. Ay, ngam iti laksid ti amin. Sila ladingit ka pailang iti dandani nakatayan ni Robin. Nicole, iha? Anya nga ron ti pangadeng mo? Masyanak ka ni Ruben, Papa. Kuna ti doktor, amang ano santo na makapagnapay. Ay, kaasimat nga agpaiso. Ngam saan kumaan na pasabag na ijay? Yaka mo nga tagayam na dagsen na problema iti relasyon nyo. Mas daawak laeng. Ano kaano pa si papalubos kami ni iti relasyon nyo? Di nakmaawatan ni Ruben, Mama, Papa. Ngam sana bale? Oray ta nakalasatan ni Ruben. Saan kumapay ang mabalin nga gawid ka? Ngam napilit ka mat. Mangsulduak ton iti nurse ang mga sikasuking ka. Awan mo't lang iti Sarbena, nagbayagak pa iti ospital. Kaya't ko pa iti namatay ako. Basol mo mo't lang dahito yan napasamak king ka. Uwan, basol ko! Kastoy lang nga rodon tinapasamak mo. Saan ka kadipay nga agnakam? No sikat tinakapasamakan ti amin. Anya nga tati mariklam, Manong. Panawan kan diti kwartom. Makaamupay lang ti katulong king ka. Takumita kiti nurse ang mga sikaso king ka. Girl, I need you. I need your love. Kaya't ko kumasarungkaran iti ospital ni Robin. Tapno makita kumamot ti kasasaad na. Ang nakaruwar mat gaya man. Manipod iti nakasarita ki hospital. Saan ako na nagsublipay. Makaanayan ang naamwak ang naispalan. Awan mat gaminin ti Gapuna asarungkaran pay. Saan kami ang nagsarita nagsina. Basta, insukat naklatan iti sabali a babae. Kinamaang, no ituloy mo pa ilang nga ayatan. Santa na pagsaritaan day ta, Iris. Tinapatag kanyak. Ti panaghatal ko. Pudno day ta, Nicole. Inton makaturpos ka, maamamum to ti lalaki arumbang para ken ka. Diya ka muna agayatak tupay, Iris. Ngamin, ni Robin ti adda dito'y pusok. Oray anyaman dagiti mapaspasamak itinagpaitan mi.
Nabayaga nagsarsarita da Baldwin kan papang mo. Ngam saan na kan anauray, Nicole. Amangan nang awagan na kan tulangan. Pagasan kanu ni Baldwin ni Robin ni Manila. No saan kanu amasigod? Amangan no agtinag a kanser. Wano maputad tisaka ni Robin ang mabalin ang pagkatayan na. Anya? Iha, mabalin ka ako yugan. Tapno makapagpinakada kayo matlaeng. Maawatan mi, tirik nam, Nicole. Agyawan na kitipan nakaawat yung kanyak. Nasaysayat no di nak makita. Tapno, saan na nga ay ayan ti kasasaad na. Kan, ipaay kumutang ti waya-waya na. Amang tingiting itirik nanan no ay ayatem nakpay. Inarakot na. Pagkawanan nak manong loko ak. Ngam sipod na tayo nang itinadakal sa italang manan ngang luwa ak. Agpaiso, loko ak. Ngam saan nakabinaybayan. Ading ko, sapay ko matagbalbaliw kan. Aywan gayam. Agsublita pa iti ospital, sakbay nga gawit tayo jay probinsya tayo. Lumabalin. Agnaida ko niti Manila manong. Anya ti ko na? Di mon kaya ti agawit di lugar tayo. Talaga kati alipata mo ni Nicole? Jakon kinakuyog ni Ruben ang nagawid dito'y probinsya tayo, Nicole. Kaya't nangagnad di Jain Manila. Manong Baldwin, saan na kun akayata makita? Di na kun ay ayatan. Dinamag kuking kwa na dayta. Ngam di naksinungsong bata, Nicole. Saan kami manlaeng ang nakapagpinakada? Ninamnamak nga kita kami pa. Amok ang nalaos ang napasaktan na katikapsat ko. Karbangam ti agragsak iti pudno nga agay ayat keng ka, Nicole. Ay ayat akunay ni Ruben, Manong Baldwin. Ni Ruben ti adda dito'y puso. Kat saan kunto amalipatan. Kung ako man no naawat mo, tinagtungpalan ti relasyon niyo kini Robin. Ay, agsangit ka pa'y lagaya. Ay ayat akunay ni Ruben. Ngam, isot ti saan anapod no kanya. Insukat na kangarod iti sabasabali a babae. Ket, dayta ti dandani na nakatayan. Saan mo kuman ngay baga dayta? Nakam ti Diyos ti panakaispal na. Tapno maipaayan iti gundaway nga agbalbaliw. Anya nga tati talaga a plano ni Robin. Apay asaan nan akinaya tinagsubli dito'y probinsya. Diyak ka mo, Iris. Tasaan mo't anaibaga ni Manong Baldwin tigapuna. Kumusta nga tan ni Nicole? Diyan muna nga ta nalipat ako. Mabainak unay karagiti inararamid ko kenkwana. No ay ayatin nakpay. Mabali na malipatan naktumatlahan.
Awagak gayam ni Manong Baldwin. Mangibagaak iti kwarta ken kuana. No kasta sa mangpet ni Nicole, agdiretsyo ni ti kwarto na. Kaaduan na arabi unay na rumwar, tap namang rabi Adora, madanagan iti kasasaad yan. Ang mga nurinik na naunay tinapasamak iti relasyon dakin ni Robin. Kat ang mga nuan niya tidaka sa mapanunot na nga aramidan iti bagina. Ti mo ti bagbaga na kanyak adu ka no ti aramidan na. Pinanggap na idin tinagpakamatay. Ba na ka nagbabawayan na launay? Ang kasaritam tuman kit di. Palagip ko gayam ni Baldwin. Nang lipat san, saanan nga umay dito'y balay. Congratulations, friend! Kamaudyanan na. Nakaturpos na matlaangan. Iris, kablaawan ka man. Aywan gayan. Saan nakangatan ang malaglagit ni Robin? Uray, kablaawan na kamatla ko ma. Sana mo't nga mong agturpusa. Nicole, congratulations! Ay, Manong Baldwin! Agyaman nagtanakaumay ka man. Jak malipatan ti panangawis mo kanyak. Hipag ay Nicole. Ken, adanang nang runa amang kablaoking ka. Robin, saan ko namnamaan? Agyaman ako, nay. Pakawanan na ko, ma. No ko na malinipat na kon, sila lagi pakpalakan ka. Oray amok, asaan ako na may kari. Robin, ayatan ka pa hintaan. Imadayo ak, ngam nagtalinad ka di pusok. Nagsubli ak, kalpasan ang naurnos ko tibek ko. Tapno may kariak lang nga ayatam. Agyaman ako, nay. Nakaragrag sa tak.